Nonachra ও কাকড়াছড়া এডিসি ভিলেজ পরিদর্শনে এমডিসি উৎপল দেববর্মা, মানুষের সমস্যার কথা শুনে দ্রুত সমাধানের আশ্বাস। তেলিয়ামুড়া মহকুমার প্রত্যন্ত অঞ্চলের নোনাছড়া এডিসি ভিলেজ ও কাকড়াছড়া এডিসি ভিলেজ পরিদর্শন করলেন ত্রিপুরা tribal areas autonomous district council, TTAADC, এর সদস্য এমডিসি উৎপল দেববর্মা। দীর্ঘদিন ধরে বিভিন্ন নাগরিক সমস্যা ও উন্নয়নমূলক কাজের দাবি নিয়ে এলাকাবাসীর অভিযোগের প্রেক্ষিতে তিনি সরেজমিনে এই দুই গ্রাম পরিদর্শন করেন। পরিদর্শনকালে এমডিসি উৎপল দেববর্মা গ্রামবাসীদের সঙ্গে মতবিনিময় করেন এবং তাদের দৈনন্দিন জীবনের বিভিন্ন সমস্যা, যেমন যোগাযোগ ব্যবস্থা, পানীয় জল, রাস্তা, বিদ্যুৎ, স্বাস্থ্য পরিষেবা ও অন্যান্য প্রয়োজনীয় অবকাঠামোগত উন্নয়নের বিষয়গুলি মনোযোগ সহকারে শোনেন। এলাকার সাধারণ মানুষ তাদের দীর্ঘদিনের বিভিন্ন দাবি ও সমস্যার কথা তুলে ধরলে তিনি সংশ্লিষ্ট বিষয়গুলি গুরুত্ব সহকারে বিবেচনা করে ধাপে ধাপে সমাধানের উদ্যোগ গ্রহণের আশ্বাস দেন। তিনি বলেন, প্রত্যন্ত এলাকার মানুষের মৌলিক সুযোগ সুবিধা নিশ্চিত করা এবং সামগ্রিক উন্নয়নই তাঁদের অন্যতম লক্ষ্য। সেই উদ্দেশ্যেই নিয়মিত বিভিন্ন এলাকায় গিয়ে মানুষের সঙ্গে সরাসরি কথা বলে বাস্তব পরিস্থিতি সম্পর্কে ধারণা নেওয়া হচ্ছে, যাতে প্রকৃত সমস্যাগুলি দ্রুত চিহ্নিত করে প্রশাসনের নজরে আনা যায় এবং প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ গ্রহণ করা সম্ভব হয়। এদিনের পরিদর্শনে এমডিসি উৎপল দেববর্মার সঙ্গে উপস্থিত ছিলেন 29 কৃষ্ণপুর এলাকার তিপ্রামথা ব্লক সভাপতি মহেন্দ্র দেববর্মা, কুইন্দ sub zonal chairman সহ তিপ্রামথা দলের অন্যান্য নেতৃত্ব ও কর্মীরা। তাঁরা এলাকাবাসীর সঙ্গে কথা বলেন এবং উন্নয়নমূলক বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আলোচনা করেন। এমডিসির এই সফরকে স্বাগত জানিয়েছেন নোনাছড়া ও কাকড়াছড়া এডিসি ভিলেজের বাসিন্দারা। তাঁদের আশা, দীর্ঘদিনের সমস্যাগুলির দ্রুত সমাধান হলে প্রত্যন্ত এই দুই এলাকার মানুষের জীবনযাত্রার মান আরও উন্নত হবে। Watwi manjago se jang sobaimani bagwi. Mo parani bumung kha Konoram para. Konoram para kainwi tongo. Oro simi tei 15 minute tongnai tei kaisa tongo. Kaisa khe 1, kaisa khe 2. Mono paithak kami ani 11 Maharanipur Teliamura constituency ni simiya. In fact, Khowai district ni bo. Tabuk ayang lai thangkha hwnkhe no Dhalai district. O paro ang phaimani hinkhe mo si, oja current kwrwi, oja lama kwrwi, nwng sak bai ang sikana, oja 1 hour chwng around naharkha himwi phainani watwi sek sek. Oja twi kwrwi. So ojani lukurok bai chwng kisa koklam salaikha, borokni problems tamo. Borokni a problems no chwng bai khe address khai manai, abono bo chwng salaikha. Accordingly chwng tabuk DM wngthung, SDM wngthung, block development officer wngthung, borok bai chwng koklam salaiwi a problem no chwng bai khe solve khai manani abo chwng chesta khlainai. Oro simiya, tini ang kainwi bisi visit khlaikha, kaisa khe Kakrasora, kaisa khe Nonasora. In fact, ani constituency o jottoni slai backward VC wngkha Kakrasora, Nonasora tei Holodia VC. Tei Atharamura bo. Tini simi ya ang phainai Thursday, khwna Sonibo tei ang visit khai phinai. So, ojani dukhu kosto rokno siwi bahai khe chwng solve khai manai, bahai khe chwng address khai manai, aborokno chwng nainani bagwi. Oro phai chwng ta manani na. Oro phai khe chwng bono dukhu kosto chwng twi ni problem tongo o jaga o. Current ni problem tongo, kunu current kwrwi. Lama ni problem tongo, nwng sak bai thang phaijak chwng bai baksa, almost 1 hour oro himwi. So, development no tamo hin, aboni mwkhang se borok nukya. Waisa waisa lachi o hai se. Chwng ki 2026 o da tongkho. Je jorao India rok Mars o thani bai se tiyar khlai tongo, whereas o jaga twi rok kwrwi. On the other hand, ang sak sakno belai kheno fortunate hinwi uansugo je ano Bubagra 11 Maharanipur ro ticket rimani bagwi. Because tuma ang ticket manya hwnkha hwnkhe kubui kubui no sikla khamu borokni aswk dukhu kosto rok. Very soon ang DM bai malainai, SDM bai malainai, BDO bai malainai, Tribal Welfare Minister bai malainai. In fact, ang Tribal Welfare Minister bai kokbo salaijak through phone. Bo sao every help bo rinani bagwi tiyar tongo. So ang bini jaga thanai, and chwng nainai mo problem no bahai khe solve khaima.